Ka zui hang ce, ka dam sung ding zong hiam, i manna dan ding ka run ning hlan e. Keimah ngah hiam, kaltlang se i thaw. Cucu ka ngaihna bel thil dang ahi. I mangaihna hi ka dam sung hlan ding. I milainatna khuangaihna hiam, leilil a fan zo ve. Eng vang hiam ngen hriat ring a, min hruai zel hring ni le. Ka tan hiam i lu a ni mah hi. I mangaihna hi ka dam sung hlan ding. I milainatna khuangaihna hiam, leilil a fan zo ve. Eng vang hiam ngen min hriat ring a, min hruai zel hring ni le. Ka tan hiam aw i lu a ni. Eng vang hiam ngen min hriat ring a, min hruai zel hring ni le. Ka tan hiam aw i lu a ni. Ka dam sungin Topa nang zui ing, kei ingin Topa nang manpha lua teh, cih la sa a tan Topa in thupha sak ta hen. Amen. Pasian kammal, thapiakna siamang a sam ni nung khut na tung mawk tawng hi le. Lungdam hang ei, tuni Topa'n hun manpha hong ngahsak in ah, ei teng a golh tingteng a tua lungdam kohna ah i kiat ciangin ah a lungdam thei tingteng ding vive i tete nong kaikhawm in ah Topa hoihna mu in Topa thuphate tuni ei teng sim kha in, lungdam koh ding a lom a i gawm taktak ciang ka gen ding bang, bang pen gen ding ci tel nawn kei mai ngei. Nam tam lom a man ei zong ah a vekpi in ah lungdam koh ding vive man ah lungdam kohna lam gen leng ut hang maw. In ah a diakdiak in ah Pasian innkuan hong behlap, thu hoih mahmah hong piak lungdam kohna ahi zongin, tua ciangin ah sangkahna gualzawhna ahi zongin, tua ciang America leitang Topa nong puak in i ciang thupha hong piakna ahi zongin, tampi tak Topa hong itnate Pasian thuphate a mal a mal a sim ding hi leng. Ei tengin tuni in ah inntekte sutsak in sun le pai gensak leng zong a bei lo ding thu hi maw. In ah kum 15 i cih khawng, nai khat nai nih sunga gen ziau ding cih thute i kei mat aw. In ah hun sawtpi tak la i gen dong tampi tak i gen theih hun, om hi leh zong a bei lo ding kawmkal ah tuni in ah ei tengin ah hun tomno khat sungin ah tua teng khempeuh kaikhawm in gawmkhawm in ah lungdam ko in ah tua tawh hun nuam zang leng ci-in hong kikaikhawm ahih manin ah, tuni in ah Pasian kammal tawh hun tomno khat la dingin, ken hong zawn pha ing ei. In ah a thugen ding pen hong kikhek val kei in ah a dang hong tai ding ei. Late number 127 le 128 kawm in ah maw, kawm khawm in ah tuni lungdam kohna ah Pasian kammal, kikum khawm ut hang in ah. Late 127 tang 2 panin ah, a tawp dongin le hang. Tuni a Pasian hong piak thupha, tuuno mel hoih mahmah i ngahna a hang a lian penpen in tua lungdam kohna tawh dang teng a kigawm khawm a nei i hih manin maw, in tua tawh kizui in ah Late 127 tang 2 panin le hang, zingsangin tho baih-in gimpi a nangma nasepna, na sepsa an na nekkhakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in ama itte tungah a ihmut sung nangawn un a pia hi. En un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-in a neih tate pen galhangpa khut sunga om a thaltangte tawh kibang hi. A thal lawng dimin tua bang thaltang a neipa mi lungdam ahi hi. Amah guallel ngei lo ding a, zahhuai ngei lo ding hi. I simkhiat Topa kammal en in Topa'n thupha hong suaksak ta hen. Tuni in ah hih Lai Siangtho Late laphuakpa in ah a na phuahna i et tak ciangin ah, hih pen innkuan ading ahih kei leh Pasian in ah innkuan hong zemin lei thupha van thupha tawh hong zepna tua kammal ahih manin ah i lungdam kohna tawh kituakin kicingsa ing. Bang hang hiam cih leh leitungah lei thupha deih lua kisa, lei hauhna ahi zong, minthanna a tuamtuamte nangawn zong hanciam in ah, an nek ding nangawn zong phawk lo liang a, mataw, zong suk zong to, hi mah ta leh i ngah loh tampi tak om a. Ahi zongin ah Pasian thupha hong piak nop tak ciangin ah tua bangpi hi ta kei leh i ihmut kan ngawn Topa'n thupha hong pia thei ci baw guai. Halleluiah. Tuni in inntekte in Pasian thupha sangin ah kum 15 a sau mahmah tawh kipat hangin ah, khatvei ciangin ah Late sungah ahi zongin ah, Pasian in ah, Pasian kum 1000 bel ni khat tawh kibang zong ci phial in mataw, i ihmut kal, i mitsin kal nangawn ah Topa'n thupha hong pia nuam leh pen i mang tawh kibang thupha kisang thei lua na hi. Amen. Tua ahih manin ah hih laitakah Mangpite tuni in ah, nau an tawipi a lungdam kohna sung bangah, kum tam nai lo i cih leh amau bang, von nih thumte tuni zuak pai mawk ta mataw. Pasian ihmut kal sung nangawn thupha hong behlap ta in ah, ta thum, tu thum bang Topa'n hong pia in, tua hamphatna, tua thupha pen inntekte in sang in, kei bang lungdampih mahmah ing ei. Halleluiah. I lungdam kohna pen hong limci mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, tu le ta, suan le pa kici zong mihingte in ah ei deih man tawh a piang ziau thu hi peuhmah lo mataw. Deih ta hang e cihna tawh a piang thu hi peuhmah lo. Pasian hong piak ciangin ah Pasian thupha pen a kisang thei bek ahih manin ah hih laitakah zan ihmut kal nangawn in zong Topa'n thupha hong pia thei a cih pen amau i nupa kawmkal panin ah Topa hong piak thupha tuni in Topa'n hong musak a, tunu mel hoih mahmah Remmang Topa'n ah hong musak, hong tawisak, hong ngahsak in ah Topa'n minthanna tang ngiat ta hen. Bang hang hiam cih leh innkuan kibehlap ding i cih khawng America hi in ah na khempeuh piang thei i cih hangin ah Pasian thukimpihna om kei leh na khempeuh piang khin sam lo hi mataw. Na khempeuh ama tawm tawh piang khin pahpah khol lo. A zong Pasian geelna om tak ciang Topa'n a hun zui in hong behlap in ah, a sawt lo in zong, a pua ding mah, Aussie pan na min phuah ding zong kibehlap ziau lai ding ei guai. Hi lo hiam mataw? Pu in zong na min phuah nuam mahmah ding ve, tu bang khawng a man zong gelgel sa nei lai ding ve. Sia Thang Guai cih mah bang a, a tuam dang khat mang piang lai ding ve. Tu zong rep ma ngai ciang maw. Tua hi lo kha tuam dang khat mang pai lai ding hi, tua zong pen za nuam mahmah ngei guai. Halleluiah. Tu laitak i et tak ciangin ah i ihmut sung nangawn ah hong piak thupha pen kicingin i tu i tate adingin ah hih laitak ah a pite, a pute Dalbawkte in ah, na min sia nau an tawi pia in ah, hih bangin ah ei teng kaikhawm, lungdam kokhawm i cih tak ciangin ah Pasian thupha i san pen tuni in ah lian lua mahmah. Eite tungah Pasian hoihna a buk a bekin ngah kha ahih manin ah Topa in ah tua lungdam kohna amah hong lungdam ngiat ta hen. Tang thumna en suk leng, en un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Tate, tapate na tuam lawh se ahih manin ah, hih laitak tate cih ciangin ah khen lo in ah numei zong a gen nuam ahih manin ah tate pen letsong hi cih mah tawh. Pasian letsong eite na sang hi hang maw. Tapate pen Pasian thupha. Ahih manin ah letsong i ngah i cih pen, guai letsong i cih tak ciangin ah a nengno khat nangawn zong, khangluite pau le phimbil tawng neng nangawn letsong ah i san ciang kilungdam mahmah hi ve. Ei lam i khualam bang ahih leh lungdam bawl kum thak khawng ciangah letsong kikha in ah, tuai at a cih tawh, lingkhei a cih tawh, mataw hi na, a tuamtuam in kia lua, tua bek nangawn zong kinuam mahmah hi ve. I nu i pate bang mai-ah lungdam lua kisah lam kiaikiai bek ahi ve maw. Khualam khawngah letsong lian pen buang ngai khual khawng peuh kikhai lai mataw hi na. A tuamtuam a nei lote sangoi khawng, sathau khawng lungdam bawl khawng cia letsong ah kipia lai bek mataw. Tua bek nangawn ah zong i lungdamna lian mahmah hi. Hih laitakah Topa in ah tu le ta hong pia in, Pasian thupha sang i cih tak ciangin ah hih letsong pen van pana hong kia liuliau, van pana hong kai liuliau thupha hi guai. Halleluiah. Tua pen ah hih laitakah lungdam koh i cih khawng pen, i gel zawh loh man le i vai ding hamsa sak man a kicil bawl kha pahpah in ah, kote pawlpawl mataw, kicil bawl kha pahpah in ah i lungdam koh ding pen sim taktakin ngaihsun gel taktak leng nisim in ah lungdam koh lo a theih loh Pasian kiang pana i ngah, i Covid sung bang, Covid bang i dam tak cianga lungdam koh ding i ci ngeingai nuam thei mahmah hi maw. I dik huih bang peuhmah hamsa in oxygen tam manin, Kawlgam ah pen oxygen ngah lote si in tua dan, tua dan, tua dan ci kei in